forever. Fight forever. War on rape is war. Matem. Bantwana bahle. Sithikiwe kukubulakelwa. Sithikiwe kukuthathelwa. Uthi umthetho wakomkhulu ukuba ngaba abanqevu bahlukumezayo uba ngaba nibabambe kuqala nabangaxoxi netyala namhlanje uba kuyangcwatywa konke thama makungcwatywe nakulo mhlubukelo athi ke athi amaqaqa wekhumsha athi ndizawube ndinenza nithathele umthetho ezandleni wenu kanti i-constitution kabani le ngumthetho kabani lo lilizwe kabani eli yi-Afrika izwe le mayibuye bantwana bahle ndidikwe kunqanda ndidikwe kuthethelela ndidikwe kuba ngumgwebu sokhekhe xa kunamhlanje sizobhambathiza apha sizothi kumapolisa ukuba ngaba afuna usebenzisana nathi mawayekele ipower ebantwini power to the people power to Africans Africa for Africans kusahlukumezeka umntana womlungu kubalekwa kunxiwa ngenyawo ngenxeni yoba kuhlukumezeka umlungu xa kuhlukumezeka umntu omnyama kutyiwa ukhentake emva komnyama masiphele eso simbo amapolisa mawayazi uba siyawaxhasa 100% kodwa akuzubakho polisa liyobamba isidwengo sibulewe yilali akuzubakho polisa liyobamba umbulali obanjwe ngabahlali uma yenzekile lo
uyathisa. Mabayazi abaphathi bethu uba azizwe zisulu zamahamba namadwisa. Bendike ndathi ke apho nimbambe khona ke niqale ngomsisa amapasila la. Abukho sekubetheni umfazi ngamanye unyezi lento ndiyibona ihamba kumakhasi onxibelelwano. Umama abantu adanqwine ngena mthetheleni iyenjani iyazinikezela iyazenzela. To hell with that nonsense. Ubangaba nomntu politically connected, financial resources, so bribe kwa polisi kwa tema kwa mtu makayekelwe kuthi. Ngombozane zomZantsi Afrika apha bonwe khona makathathwe. Jonganepha mandimnike 3 days. 3 days azinikele emapoliseni. Kungenjalo kuyawuthiswa nekowabo. Happiness and joy to all homes, to all citizens, to all beloved South Africans. Now turning at comfort and joy is our enjoy ngamahabakani mali. Is our enjoy ngabathana babantu abaphetheyo bantwana bahle elizwelelo khokho bethu. Wathi Albert Luthuli wathi elizwelelo khokho bethu. Vukuthathe uvukuphathe phatha mntwansundu phatha lawula mntwansundu lawula. Ayihlale phansi bambuthela. Ndinikile umthetho ngekho
One death. One death. Kwani ndiye ngetiambe ndisayathena abanye. Bakhona bafuna uthenwa. Lonto ndizubazela nangomkhonto zinto zothenwa ngerazor blade. Futhi ndizawuqiniseka uba le razor blade ine-rules. Ukwenzela uba adumbe unaphakade. Ngendithetha ndophele into enanani. Ndiyafuna nihambe kusakhanye. Ndiyafuna nibe semqolweni. Zikhona ke inkomo endisaziqokelelayo. Ndakhe yathi umbutho wesizwe African National Congress. Yathi xa ine-conference ngapha eMangaung. Ndathumela 50 yenkomo. Ndinibonakalisa ubutyebi bam. Ndisisityebi ngaphandle kwe-African National Congress. I-African National Congress ityetyiswa ndim. Kufika ixesha ngoku ukuba ndityebise ii-fighters. Futhi ke ezi fighters nazi uba njengoba ningabantwana bam nje ngabantwana bam nabo. Into enabakhokelwa ngorhuxesha. Bakhokhelwa ngoqam. Uqam ngamnye uzaba nomngxunya wakhe. Ndinithanda kakhulu ngokuba khe nibeke i-political differences aside for a change. This is not a political affair. This is a social affair. This is a social intrigue. This is a social challenge. It is our responsibility to make sure that our communities are free, safe and sound. That we will achieve it in unity, not in separation. Mthandibiza noba ndithi xa ndigweba ndithi EFF ndilindele nabantwana be-ANC beze. Ndilindele nabe-ATM nakakade. Apha ama-Afrika ndingathini ulahla i-Pan Africanist Congress.